السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Sininna tomatoa malebbikku hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Tak terasa kita sudah memasuki subuh ke-20 atau hari ke-20 bulan suci Ramadan. Artinya, tawatelluni puasae. Nulle kapang asera mani essona, Pak, Bu? Maka ini ega pakkasiang pura ipapole. Narimakkonaro masalah malebbi engkae hadir, pada loni mai kita bermunajat kepada Allah, berdoa kepada Allah. Tennapodo mana amalia-amalia Ramadan yang kita laksanakan, sininna pakkasiwiatta ipapolewe ilalenna uleng ramalangnge, natarima pulanai Puang Allah Ta'ala sibawa madeceng. Natarima sibawa madeceng. Napalliccu-liccungekki appalanna pada ilolongengngi akkattaiye. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Ternyata, Pak, Bu, iyaro pale Ramadan natafsirkangngi anre gurutta to accae, to panritata, makkadai engka tu pale hurupu'na lima. Ada lima huruf. Masing-masing mempunyai makna tersendiri. Huruf yang pertama ada ra. Mabbettuangngi makkada rahmatullah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga namasei Puang Allah Ta'ala, idi maneng sininna to mateppe'e engkae lalenna masigie. Begitu kasih sayangnya Allah luar biasa, de' narulle rekeng onro egana. Gangkanna lalang suratul Fatihah narampe Puang Allah Ta'ala makkadai, Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman Ar-Rahim. Puang maraja kamase ri lino, namasaro pamase matti ri laleng panua ahera. Artinya, begitu kasih sayangnya Allah, tania iyaro tamai bawang masigi namasei. Namo isaliwengnge, mappuasa togi yarega de' namappuasa, dia tetap mendapatkan Ar-Rahman dunia, berlaku untuk dunia. Apalagi dengke lalenna masigi, insya Allah iyolongenni iyaro. Sedangkan Ar-Rahim terbatas ni Puang Allah Ta'ala meriki pammase. Napile-pileini, makkeda niga iya mattongeng-tongeng, siapa betul-betul hambaku yang takut, dia ikhlas melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya, insya Allah kita dapatkan juga nanti Ar-Rahim akhirat. Jadi dua kasih sayang ilolong itu di Pak Bu. Begitu kasih sayangnya Allah. Hadirin wal hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Huruf yang kedua ada ma. Mabbettuangi makkeda maghfirah, ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga si naddampengeng Puang Allah Ta'ala, idi mana si to mateppe. Naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Jangankan sekarang, iyaro labae naddampengeng to Puang Allah Ta'ala. Berbahagialah kita sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, di penghujung ini, 10 akhir bulan suci Ramadan, iko parellu tapamega-egai iyaro istighfar, tapamega-egai. Sarekkuammengngi makurangi ro dosata. Jadi berusahaki makurangi dosata, mega decetta. Apa namo mega deceng, narekko mega toi dosa, pada salama. Jadi, kita berusaha untuk mengurangi dosa. Ipamegai ro istighfar. Mari kita sama-sama istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sama-sama. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Huruf yang ketiga ada huruf dha. Mudhaf. Mabbettuangngi makkeda berlipat ganda, malliccu-liccu. Agai napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala amalia-amalia Ramadan yang kita laksanakan. Sininna pakkasiwiatta ipolewe ilalenna uleng Ramalangnge, insyaallah napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala appalanna. Gangkanna onro heba'na idi pappuasae ilalenna Ramalangnge, umma'na Nabi Muhammad, namoje tinro-tinrota termasuk to ibadah, Pak, Bu. Ibu, namo tinrota mancaji to ibadah. Bayangkan, Pak. Yang penting sitinajae. Apa engka to silessuretta, aja nite bati, Pak. Tinromi palettu puasana. Ena pura makan sahur, manre subuh, nappessagi ni matinro. Iyapa namoto ko purani assara. Eko makkoro modelena tanairo nakenna, Pak, Bu. Pappuasa cau miro. Narimakkonaro masalah malebbikke hadir. Ilalenna iye uleng Ramalangnge, takkallai napadapikiki Puang Allah Ta'ala iye uleng mabbarakkai, bulan emas. Takkulle-kullei laloi. Ipassukku-sukku iyaro pakkasiwiatta, sarekkoammengngi engkaki mancaji to maupe. Orang yang beruntung. Beruntung di dunia, lebih-lebih beruntung di akhir. Harta benda yang kita miliki sekarang, Pak, Bu, aja taponroi. Kesempatan emas makkokkoe idi engkae waramparatta hi. Kapan lagi? De risseng kada idapi mopa ga tau pemeng Ramalang. Iko wita kai jamaah ta kasi bapak-bapak e bennengnge pegawai negeri ai mega na pensiun. Ada barangkali sudah 70 tahun, 60 tahun, mabelani ipolei, Pak. Macaweni melo ilauwi. Mari kita persiapkan bekal untuk akhir. Apa iyako makurangi bakatta, bokotta, de temmanrasa-rasa tau salama lebih ke hadir. Jadi harta benda yang kita miliki sekarang, nakkeloro tu Puang Allah Ta'ala yabbere sesa. Aja na idi mongkoi, monopoli, pandai-pandai membagi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala Quran malebina, Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Infakkanlah. Nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, ipassu sesa waramparatta. Iyaro nawerekkie, cedde togi, mega togi, lao ri laleng anu napurioe. Apakah itu infak, sedekah, utamanya zakat, genna amme sipassekkekeng. Tali sara, Pak. Lalo cilingangnge yolota, aja titete bawang lalo. Tapi we lessi pagaji wita cilingangnge lalo. Sagi-sagi, Pak Bu. Detto makkeda mega, Pak. Apalagi kalau rutin sedekah subuh, Masya Allah, luar biasa. Aja no tarangkangan, kita paham maneng. Kita sudah berada di subuh ke-20, berarti marewana 20 toni, Ustaz. Ulangi mani je pemeng cara mai, Pak. Engka da kapang makkoling, mapparingngerang ma pemeng. Namanya manusia tidak luput dari kesalahan, kekeliruan. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Nah, narekko engka tau yereng waramparang okko Puang Allah Ta'ala, liwe sekke'na, kikkiri gella paku jambatang, de namelo cippe, dettona namasekke, infak, sedekah, lalo bawa cilengangnge yolona, padahal mega moi erengnge ko Puang Allah Ta'ala, makega waramparanna. Dia tidak sempat melirik kepada anak yatim, kaum duafa di sekitar kita. Matei, ipitanni ko Puang Allah Ta'ala. Ipitanni ko Puang Allah Ta'ala manfaat tujuanna iyaro. Ko engkaki mabbere, infak, sedekah, zakat. Nappai sadar, Pak. Nappai maingnge kada, "We Puang, maka je pale kanja ko to mabbere we. Maka pale kanja ko to massidekka, infak. Utamanya zakat. Maka kanja ko to mabbage-bage pale, Puang. Tapalisuka kasi, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Tapalisuka kasi cinampe, Puang. Tapalisuka akko lino cinampe, Puang. Maka ye pale kanja, nappaka melo mabberengngi waramparakku, Puang. Nappaka kasi melo massidekka. Nappaka melo massekke. Mette malaika'e, Pak Bu. Terlambaki. Terlambaki. Ettana yerekko kesempatan ko Puang Allah Ta'ala, bahkan yelekko waramparang, iyakiya massekkekeng itu waramparammu. Nappa ko melo lisu, agapi melo mulisuang. Harta benda yang kau miliki, waktummu tokko lino, cappuni nabage-bage keluargamu, wijammu, silessuremmu, anakmu, pura manenni nabage-bage. Bola maka kanja, kendaraan, Kegani tabungangnge emas, la masakka, la maloang, galung pangempa dare, cappu maneng pura nabage-bage. Benemu lagi nalatoni tau. Lakkemu nala manenni tauwe, aga pi memu lusiwang. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakum. Oleh karena itu, Pak Bu, padalloni mai idi engke waramparatta aja tapunrui. Titipanna tu Puang Allah Ta'ala. Titipan ilahi. Iko Puang Allah Ta'ala melo male cinampa bawa, Pak Bu. Napakedo bawa tanana, anginna, uwaina, dan lain-lain sebagainya. Jadi takkallai engka waramparatta, sisipkan sebagian ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Apalagi ibu-ibu, biasa ibu makega iyaro ulawenna, Pak Bu. Makega ulawenna. Biasa uruntu iyae, we penno limanna ciccing, lima. Depi gaga iyaro yang namanya, depi ga potto buronconna, ko lo botting aja ni tebati, Pak, marru je, moni. Bahkan engka de naseddingi ni alena, ko loi botting, lo to masarae, nagocca ji alena, namo de namata uluna makkakkalle tu. Hati-hati, Ibu. Ibu, hati-hati ki. Harta benda yang kita miliki sekarang, utamanya emas, niga namissengi dia mallo yolo, idia mamate yolo. Kira-kira, Pak, niga napake ulawenna ribu e? Halo? Niga napakei? Bene monri. De memang namelo ibu e, Pak. Alena kasi manrasa-rasai dari 1 gram, 10 gram, sampai 100 gram. Masa alena memang nyameng-nyameng, tau lebe manyameng-nyameng. Oleh karena itu, idi engkai ulawatta ko weddingi loki timbangi, Pak, Bu. Tasuro ibu e. Suro lo timbang genna mai sipassakkakengnge. Kega yaseng genna sipassakkakeng? Kurang lebih 100 gram. Eko engka 100 gram, na sitaunni nabolai iyaro, berarti itu sudah wajib zakat. Sekke'na siaga? 2,5%. Iko pancaji dui iro ulawengnge, lebbi 50 juta, Pak. Taruhlah 50 juta. Berarti sekke'na 2,5%, 1 juta 250. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. De marigaga orang pega ki cedde ye sekke pawattunna mettoni. Zakat fitrah, aja tatajangi makkada macawe pi malleppa tau, ko weddingi lebih cepat, lebih baik. Iro zakat fitrah e pembersih pappepaccinna watakkaleta, sementara zakat mal pembersih harta benda kita. Hadirin rahimakumullah. Nah, makurangi ulaweng. Tapi makega tabunga, tau waramparatta lainna ero, tajumlah iya kalkulasi, kalkulator. Genna ame 50 juta, berarti 1 juta 250. Iko 100 juta, 2 juta 500. Ina tala standar. Engka maka kanja, Pak, Bu, zakat profesi namanya. PNS atau honorer. Pabbalu-balu, tukang bakso, paccukkuru, tukang batu, dan lain sebagainya. Agi-agi profesitta, jama-jamatta. Narekko ipolengngi 5 juta lalanna sulengnge, tapassu memenni sakka'na, nappa yanre. Tapassu memenni sakka'na, siaga sakka'na ko 5 juta? 125 sebbu. Maringang-ringang, Pak, tidak terasa. Genna'i matu sitaung, melo mato pada-pada, Pak, bahkan lebih. Oleh karena itu, hadirin wal hadirat, Harta benda yang kita miliki sekarang, titipanna Puang Allah Ta'ala. Esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, kita dimintai pertanggungjawaban. Ipasilolongeng, Pak. Anu pole kega iye? Pertanyaan kedua, aga pada tagaukang? Kutana, Pak. Yolona Qadir Abu Jalil. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Huruf yang keempat, ada ra tadi, ra, ma, dha, jadi empat huruf alif. Engka huruf alif ukur. Mabbettuangi makkada hubungan kasih sayang, hubungan silaturahim. Artinya, makanja'ni sempajatta, makanja'ni puasata, khususna lalenna uleng Ramalangnge. Engka nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala sebagai tanda syukur kita kepada Allah, engkani passui sesa, sisipkan sebagian. Ternyata de'pa nagenna, Pak, Bu. De'pa nasempurna ipake untuk muttama suruga ko iyami ro bawang. Jaji sempajangnge, puasa oke, zakat, infak, sedekah, iko masalai assisungkungetta padatta ripancaji. Hablum minallah sudah bagus. Tapi hablum minannas, masya Allah, de'gaga rapa. Sipekka-pekka maccanne, anu cedde'mi matu, melo si sala-sala, melo si sibombe-bombe, dan lain sebagainya. Apalagi kita suami istri keluarga. Ibu, oh ibu, itu ada matinro gue mondir. Ibu, purani ga mello dampeng okko bapak e? Purani, Pak. Ai, engka mopa bawa makkeda de'pa je nengka nallo dampa, de'pa nengka najjama-jama, Ustaz. Ibu, macawe'ni malleppe, tau aja tatajeng malleppe. Siaddampa-dampengeng memenni. Apa iko madosaki okko lakketta, mabela suruga, Pak. Sebaliknya juga begitu. Jadi harus kita saling maaf memaafkan. Apalagi ibu-ibu, biasa kasi ko bacoa-coa di lakkenna, nangga biasa mani. Nagora-gorai lakkenna. Biasa engka maloppo suarana na lakkenna. Ibu, de nawedding maloppo suarae okko bapae. De nawedding, madosaki. Engkamo laleng, iko banta-banta cedde bapae, mataru-taru. De marigaga maloppo saddatta, pa de nengkalingi kasi. Eko parellu tapakeangngi mik. Hadirin rahimakumullah. Apa issati paham makkedai, iye uleng mapaccinge maka kanja ko sipaccing-paccing tokki pole ri dosae. Mabbali bola, massumpulolo, sekeluarga. Makanja ko sia maamaki, Pak, Bu. Iye kanja'na ko pappadai sipa'na limae, Bu, e. Ibu, makanja ko pappadai sipa'na limae. Iye limae de nengka nasibombe, saling tolong menolong, bantu membantu. Survei membuktikan, bukti tegare. Apalagi sengnge sisiriati de memang. Iye tangang kirie mabello-bello. Luar biasa. Ekorane makkarloji solini. Macciccing masoli batunna. Lebih-lebih kaum hawa, ibu-ibu. Iye mega peresanna ko napake manengngi. Denre makkadaka, biasa runtu lima ciccinna. Kegani ero pottona luar biasa. De nengka nakkamparengngi kanangnge makkada ko lemma na mabello. Penuh pengertian. Makkada appessanni ria kasi nappanna to aro. Nappanna toro maballo-ballo taroni. Apa iyaro kiri luar biasa. Luar biasa perjuangannya bagian kebersihan. Assowenni, iko tania na teme naruntu, iyaro siddi ero, tai. De memang na esso-esso passuan. Pessanni maballo-ballo. Onro kanja yasengnge lima, mata sikanang, kirie sinappa kedo, Pak, kakkang, tidak menunggu perintah. Engka melo nakka siwali, de nulle. Kedo si. Itulah tangan, Pak. Makanja ladde ko pappadai iyaro sipa'na. Insya Allah salamaki. Kita saling tolong menolong, bantu membantu. Akhirnya, ilalenna kampongnge maka kanja, hablu minallah wa hablu minan nas. Makanja to assisumpunna tapadatta rupa tau, napaturu ritu Puang Allah Ta'ala barakkae pammase, khususna idi makanjae assisumpungetta. Tapi ingat, aja lalo tapappadai sipa'na matae. Magi sipa'na matae, Pak, malleperru. De nasijampangi padahal we cawe pada siddi bawang jari parella'na hi. Iyakiya de nasijampang. Iyaro biasa wettutta mapeddi mata, Ibu. Biasana siwalimi, Pak, di. Tellungngessoni kasi maddareke. Mabbara-bara ero matae siwalie. Tiri we na matanna kasi. De mana nengka na mette-mette ro siwalie sideppena. Makkedai sappo magagaki tu. Tidak pernah. Agami napau, ewei alemu sappo, de ujampangiko. Mupakkotoka biasa makkukai, de, Pak, de ujampangi. Iko tau makkoro modele'na, Pak, makanja ga kira-kira? Makanja, de mena gaga melo maddeppe. Maka dari itu, iko meloki pada salama, kuncinya ipappadai sipa'na limae, saling tolong menolong, bantu membantu, napassalama itu Puang Allah Ta'ala. Huruf yang terakhir ada huruf nun. Mabbettuangngi makkeda nur, cahaya. Againa maccahaya? Insya Allah esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mattappa itu rupatta, Pak, sininna to matappae. Sininna umma'na Nabi Muhammad, atanna Puang Allah Ta'ala, iye meloe mengkalinga ada. Napigau sininna nassurungnge Puang Allah Ta'ala, naninirini sininna anu napesangkangnge, insya Allah esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala engka tu matu mattappa rupanna, apa kurang lebih ekka lima ipakennai wejenne. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Inilah barangkali sempat saya sampaikan. Mari kita menutup kembali berdoa. Apa itu parellau doangnge senjatata idi tu mateppe'e, senjata orang mukmin. Jaji mellau doakki, Pak, Bu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده كما ربنا جلال كريم سلطان العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم. E Puakku, Puang marajakka mase ri lino, namasaro pamasei matti ri laleng panua ahera. Tapassalama manengngi kasi sininna pakkampongnge, pabbanuae, Puang, sininna umma sellengnge, Puang, terkhusus engkae lalenna masigi'mu, Puang, marana mallobine. Berikan keselamatan, ya Allah, fid dunya wal akhirah. Talemmanatte kasi dalle hallala mabbarakka masagena, Puang. Nangka napake makkasiwiang, pabbarakkakeng manengngi sininna jama-jamanna, Puang. Talomo lale kasi sininna urusanna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mitu Puang isompa, idi tomi Puang yonro mellau tulung. Tatulung manengngi sininna engka lalenna masigi'mu Puangnge. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami ini adalah hamba-Mu yang penuh noda dan dosa, ya Allah. Ampunilah segala dosa-dosa kami, ya Rabb. Dosa yang diperbuat kedua tangan kami, kedua kaki kami, ya Allah, kedua mata kami, ya Rabb, telinga kami, ya Allah, mulut kami, ya Rabb. Ampunilah segala dosa-dosa kami, ya Allah. Taddampengeng manengngi dosana sininna engka lalenna masigi'mu, Puang. Marana mallobine, biccu togi, batto togi, Puang. Sengaja maupun tidak sengaja, ya Rabb. Dan dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Hadirin wal hadirat, tabayangkangngi seolah-olah kedua orang tua kita ada di hadapan kita duduk. Mari kita doakan. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah dosa-dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kedua orang tua kami, ya Allah, biccu togi, batto togi, Puang. Sengaja maupun tidak sengaja, ya Rabb. Kasihani mereka, ya Rabb. Kasihani mereka, ya Rabb. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Tapacenningi mateng kasi atinna sininna engka hadir, ya Allah. Passukku-sukkui pakkasiwiammu, Puang. Tennapodo tania apa iya terakhir umurna, Puangnge. Tapadapiri uleng Ramalang tau pema, ya Rabb. Ilahi lastu lil firdausi, ya Allah. Ya Rabb, apakah kami layak untuk surgamu, ya Allah? Apakah kami layak untuk surgamu, ya Rabb? Sementara nerakamu, ya Allah, kami tidak sanggup. Dahsyatnya siksa nerakamu, ya Allah. Terlalu banyak dosa-dosa kami perbuat siang dan malam. Ampunilah kami, ya Rabb. Hanya Engkaulah yang Maha Pengampun. Terimalah, kabulkanlah permohonan kami, ya Allah. Masukkanlah kami ke surgamu, ya Allah, bersama kedua orang tua kami, sekeluarga, ya Allah, saudara kami. Allahummaghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih atas perhatiannya. Lebih kurangnya mohon dimaafkan, sebab tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang tak bersalah. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.